RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin, masabaw-sabaw, malipot-lipot na pagkaaga. Aldaw nin Biyernes. Pizza 8 kita kan bulan in Oktubre taon 2021. Iribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-ulay-ulay kan mga napapanaw na tema ngunyan na aldaw. Ang pag-resibin in mga report tali sa mga karonda. Sa lado teknikal, ang mga partner ko, Engineer Abi Toralio. Sa transmitter site, James Oko. Yaon man duman si Rodel Cesar, ang sa tuyang maskuladong PSG. Diring man, yaon man digdi si Tony Matic Saison. Sa pangarang kan sa tuyang bilog na persa kan Radyo Ronda. Bada makaibanan tan sa tuyang mga karonda. May makaulay na mga maaspirar sa manlaylay na posisyon sa tuyang gobyerno. At ultimong aldaw na po ngunyan kan pagplansya. Kan certificate of candidacy kan mga makarandidato. On sa pagka-presidente, pababa sa pagka-konsyal. Ngunyan aldaw, kadakol pang piga-arabangan na mapail kan sa indang COC. Nangurog na po sa probinsya ng Camarines Sur. Sa mga munisipyo, garo haros sa kompleto na. Aram na, bistado na, kung sa irsay po ang maralaban-laban na mayor. Bada may mga magpahabol pa ngunyan aldaw. Makarandidatong konsyal, makarandidatong vice-alkalde. So mga makarandidatong board member. May mga pigahalat-halat pa. Ang mga opisina kan Comelec, senterong Pilipinas, kabali na po sa Bicol Region. Okay, good morning sa bisita tadigdi sa RPN DZKI. Incumbent Municipal Councilor Canaboa. Naging guest sa opisina o kan programa ni SM Melvin Barayoga. Si Konsyal John J. Good morning na lang po. John J. Fortuna.
Governor Migs Villaperte kan sarong aldaw pa po nag-file kan sa iyang COC para congressman kan Rinconada area. Dahil last term governor po siya ngunyan, last termer governor kan probinsya. Naga Manila at garungon yan aldaw, baka kasud mo ungon yan aldaw o sa aga mag-aki na an sa iyang misis si former Miss International Miss Universe Philippines Rachel Peters Villaferte. Siring man po, may mga pagbabago ha. Ang pag-go nata si board member, si board member Sal Fortuno Jr. Anaki kan na magagawin na Congresswoman Jusal and Congressman Sal Fortuno ma-aspirar for board member kan Rinconada area. Alagad kasud ma. Mala ta nagplanchar kan sa iyang COC. Sa kargong Vice Governor kan probinsya nin Camarines Sur. O kan nakaulay ko nga ni si Sal Fortuno Jr. kung ano ang masasabi niya, tulala pa na siya. Sobrang pagkabigla, sobrang na ngalas. Kung tanong ita, ako ang pili na maging running mate ni aspirant Governor Luigi Villaferte. Sinman ni Kong El Rey na iwan chairman kan sa endang partido politikal sa probinsya ng Camarines Sur. Na iyo ang PDP laban. Ano? Pero sabi ni GP, Fortuno, if destiny command, it must or you must obey. Kaya mayo da siyang magiginibo kundi magsunod. Asin sunodon ang pagkandidato sa kargong Vice Governor kan probinsya na suportado kan sa iyang mga magurang, pamilya, asin mga supporters, lalo na digdi sa Rinconada area. Kaya mas maiwas ang lilibuton ang enterong probinsya po nin Camarines Sur. Ang barita niya mo na posibleng mag-rebay sa iyang slot for board member sa Rinconada, si incumbent last termer Councilor Donaan Unyate. O yan sa kuya man ako ang impormasyon. Takutaan na si Vice Mayor Marisa Bilitario ang pigkakaulay. Alagad po, dahil di ay man na gusto si Marisa Bilitario na mag-board member na sana, tamas pig-aspirar niya po ang kargong Vice Mayor dyan siya eksperto. Diyan siya medyo nauugma na nakakakonsentrar sa paghamanin mga local laws sa banwaan po kanabuha. Kaya garo ini na lang po ngayang kaiba-iba permi ni Congresswoman Jusal na si Consiala Donaan Unyate ang mag-substitute o mag-rebay sa slot ni Sal Fortuno Jr. for board member. Kaya si ano na po, ang barita ko ngunyan aldaw, ma-file kan sa iyang COC for board member si Consiala Donaan Unyate. Digdi po sa Eriga, kompleto naman po baga. Kansarong aldaw ang grupo kan Team 1 Iriga sa pengenot ni Arriba Oliva for Mayor Rex Oliva. Ang sa iyang tandem o running mate, easy na, BC Alcalde, Consial Edsel Di Maiwat.
na asinan sa iyang sa indang mga pag-iriba. Gabos na po nakapag-file kan sa indang COC. Ang grupo man kan sa indang makakalaban, nag-file naman ang grupo ni former City Councilor Nonokoy Alfilor. Kasod ma, ang barita ko, nakapag-file naman. Kaibanan na sa iyang running mate na si last termer top notcher City Councilor Sani Maestrado. Asin kompleto manindang mga pag-iribang kunsya. May saro pa pala na nag-file nahiling ko baga sa Facebook garo nag-file naman kan sa Sudma. Si Councilor Rosilier Orolpo para magsirbing alkalde sa siyudad nin Iriga. Sabi nga ni sa report ni Karondang Philip, agko pa kunong usad na mig-file ang apelyido da Parahinal. Masintabo man pa di dadi. Ay kundi digdi baga sa Pilipinas sa mga tugang. Kung iko-compare mo kan mga nakaaging mga panahon na dai pauso ang mga vote buying, daw dai ka sa sintabo basta kwalipikado. Dyan baga sa Comelec, kapag tatao ka lang magsurat sa kamagbasa, Filipino citizen ka. Dawa day kang gayong langkaw na inadalan, pwede ka magkandidato. You can vote and be voted upon. Day pa kahit tuuso ang mga vote buying, kadakol lang gagaranan na dawa mayong kwarta, nagana. Pero sa panahon na ini, sa Nasyon kan Pilipinas, ang eleksyon taligdi, dawa gurano mo kasikat, kadunong, kakwalipikado. Dawa gurano pakarahay an sa imong plataporma di gobyerno. Dawan sa imong pagtampisaw sa politika iyo ang pagserbi nin sincero. Matuod na sinasabing native ka sa sarong lugar. Diyan ka ipinangaki, diyan ang dugo mo na nanalaytay. Masadiring tao, pero ngunya na panahon, kung uday ka sa sintabo, ang chance na manggana kulang. Siguro mga 1 to 2% sana ang minagana sa panahon na ini na uda kisintabo, pero may maray na katuyuhan asin plataforma di gobyerno. Pero kadaklan dyan nagana sa mga masintabo na Pero bilib man ako kay BP Leni Robredo, makon mong nag-file kan sa iyang COC, independent. Sari na daw nga nako, so mga dilawan. Ang color niya pati, karubaga pink na. Mambihira nga niya ako. Garo masabata na naman sinda ni Bongbong Marcos. Uy, ang mga Pilipino madudunong. Amakon mong pagona ako BBM na. Ito palan, babaeng Bicolana, ang magana. Ayan na niya ako ning dudunong kaning mga Pilipino talaga. Pagona ako, BBM Bongbong Marcos na ang magana. Ito palan, babaeng Bicolana, ang magana. Ay, Diyos ko, ang mga Bicolano, ano na tayo? Dapat, karo konsisirtiyon mananggad, by divine intervention. Iba man itong kikungsal Fortuno Jr. na sinabing, if destiny command, you must obey. Iba man ito. Kisa man sa kung ang kagustuhan kan man la Diyos baga ngaya. Maging presidente man si BP Leni, o di masurti man ang mga Bicolano. Kundi iyo lang yan, minsan po kayan mga Bicolano, dahil man nagkakasararo, dahil man nagiging solido na magsuporta sa mga nagiging kandidatong mga Bicolano. Sa pagiging pinakalangkaw na posisyon, pwesto sa tuyang gobyerno. Pero kung magkasararo lang, may chance. Pero kung dahil po, ay sorry. Sorry tayo. Oy, kasood na-interview man kan media si Kong Elrey Villaferte, Luigi Villaferte, na nag-file na kan sa iyang COC for governor. Aspirasyon na mag-serve
sobra ang sa iyang willingness to serve sa mga tao sa probinsya po ng Camarines Sur. Ang mayormente niyang tataanan ng priority pati ining mga sa blueprint, mga infrastructure, ining sa health, mapatindog siya ng mga rural health center, pakukusugunan healthcare system, tabangan ang mga nangangaipuan sa panahon ng pandemic, dangan masuplayan ng mga bulong, libreng medical, and itataos sa mga taga Camarines Sur. Nagkapira lang yan sa iya mga programa. Ipagpapadagos niya pa ang mga proyekto kan sa iyang lulo, kan sa iyang ama, kan sa iyang tugang, Gubmix Villaferte. Sa kadakol na mga magagayon panindang mga programa kaisipan, mga proyekto na gustong darahon digdi po sa probinsya po ng Camarines Sur. Nag-file naman baga sa Comelec Province and tulong termino ni 2nd District Congressman Elry Villaferte. Patulong termino niya na po ini. Pag-file niyang ining COC Kasudma dyan sa opisina kan Comelec Camarines Sur. Ano po? Orgulyo niyang pinagsabi sa mga taga Camarines Sur na 6 or 5 taon na pag-serbi niya como congressman, na kapag inisyar siya ng kadakol-dakol na mga proyekto na na-implementar, over 20 billion worth of projects. Suba-subahon nindo yan pagkadardakulang kantidad din mga proyekto, lalo na infrastruktura. Bako lang kaya po ni sa iyang distrito niya pigdara, kundi sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Sa kaorgulyo niyang sabi sa mga taga Camarines Sur na saro siya sa may pinakang dakol na mga house bill na pinag-file asin na aprobaran sa Congress. Dahil po sa bendisyon, biyaya, sa tuyang kagurangnan, pinagiyahan man siya na makapag-trabaho. Husto, naghigos, asin mahinigos pa siya. Sa iyang paultimong termino, ngunya na 2022 eleksyon. Madara pa siya ng kadakol na programa, mas pang mga proyekto, para pakinabangan kan mga tao, kan mga taga-Camarinenses. Sa panahon po ngunya ng pandemic, sa yaman na priority po ini. Na ang mga tao sobrang nangangaipunin atensyon, asin tabang sa salud. Kaya ipagpapadagos po daan ninda ni aspirant Congressman last termer Governor Mix Villaferte, asin Provincial Administrator aspirant Governor Luigi Villaferte, ang serbisyong kapuwerte para sa mga tao. Kaya kung sindang daang duwan ni Gubmigs, yaw na sa Congress, lalo po daang dudublihon ninda ang serbisyo. Doble ang programa na makakaabot sa Camarines Sur. Asin sa tabang kan na suswerteo na Gobernador Mix Villaferte. Gagawin daan ninda, gigibon ninda gabos na effort na magkaigwa kita digdi nin katuninungan sa probinsya, asin magkaigwanin mas pang progresibong probinsya sa enterong Pilipinas, sa enterong Bicol Region. Sinda po na mga pamilya Villaferte nagpahiling na ning kadakol na akumplisimento sa tuyang lugar. Asin kadakol pa sindang planong gibuhon. Samantala,
an sa endangan idang mga kalaban, puro sa naman da pangako, asin pangraraot sa senda. Ang mga ipinapangako po dakan sa endang mga kalaban, haloy na nindang naginibo asin naginibo na. Kaya nagpapasalamat po ang Villafuerte sa mga tao. Saka sa padagos na nagsuporta, asin nagtitiwala, namumuot, lalo na itong mga taong nagpahiling duman sa Capitol Kasudma na nagpahiling ng suporta, may mga biribit-bit pang mga placard, mga tarpaulin na nagpapasabot ng pagsuporta po sa senda. Ibabalik na po niya kan Villafuerte ang sendong pagtiwala through genuine, committed, dedicated public service. Kaya ugmahon sa katong mahiling niyan mga suporta, nagmumuot, nagpapadangat sa mga Villafuerte. Sa pagpailindakan sa indang COC Kasudma ni Luigi, may mga posters na nakakapatabada po ng puso. Kaya sabi ni El Rey Villafuerte, ni Congressman El Rey Villafuerte, we love you all. Salamat da talaga po. Love da po nindang Camarinesor sa Villafuerteng serbisyo. Kapuerteng serbisyo. And kasudma, birthday man kan sa iyang padangat na ago, si Ma'am Lara Villafuerte. Kaya kasabay naman kan pagfile kan sa endang COC. Sabi ninda, Lord, thank you ngayon, Lord. Sa aldaw na ini, to God be all the glory. Ang mensaheng iyan ali po kay Congressman El Rey Villafuerte. Kan mga kawalay kan mga taga-media kasud. Ang grupo man po palan kan Team 1 Buhi sa pahinginot ni Mayor Ray Lacoste, nagpail naman kan sa endang COC. Preparado naman. Kaya pigiling-hiling niya to na masinggaya baga si RPL Ray Lacoste. Kan mahiling niya na ang running mate tandem ni Luigi Villafuerte, si Sal Portono Jr. Ining duwang ini ang magka-tandem running mate mo niyan. Luigi Villafuerte for governor, Sal Portono Jr. for vice governor. Garo niya ako, masinggaya niya ako si RPL. Dahil nahihiling niya na lalong makusog ang Team 1. Kamsur sa Rinconada, asin po sa party kan na Buhi Camarinesor. Kan makaulay man siya kan mga taga-media, sabi niya maugmang nag-atindir ang grupo para itao na solidong suporta asin pagpadangat sa mga bagong magiging servidor kan probinsya po ng Camarinesor. Team 1 Kamsur formal na po nag-file din COC. Kaya sinuportaran nindaan pag-file na yan ni Luigi Villafuerte asin man Sal Portono Jr. Kaibanan man ninda baga duman ang mga board member digdi kan Team 1 Kamsur sa Rinconada. Yaon duman si Botsokoy Oliva, re-elect board member. Ang aki ni last termer board member, top notcher, champion Manny Noble, na si Shay Noble. O ang pantulo ninda, magiging tulo manggirari sindang pambato kan Team 1 Kamsur sa Rinconada for board member sa paagi ni Councilor Donaan Unyate. Magin po ang Team 1 kan Buhi, kompleto naman po sabi ni RPA. Running mate niya man po si Vice Mayor Jofred Balagot. Kaya ba man ang sendang mga konsyal na naka-line up sa grupo, si Cathy Monpape Tabalde, Salvacion Salamanque, Glory
Manchete Arce, si Leticia Digay, Moral de Obhoy Labardia, Jobon Agsi Ede Misalucha. Ayan na, grupo ninda. Ang kalaban ninda dyan, si incumbent Mayor Margie Aguinillo. Kundi, yan mga nakakaulay tabagan na mga suportadores ni BP Lini, kasi nagtutubod na si BP Lini makandidatong gobernur, garo nagka-wararaning ka na. Garo ngayon nagpaasa sa naman ngayon sa UDA. Na grabe ba ang gamagaman ninda na si BP Lini lumaban ng gobernur na yun madaog da ki Luigi Villafuerte. Ay sakata si BP Lini naglaban for president. O ngunyan ang istoryang nako ami sa paglibot-libot mi, nagbutas na pala ning suporta sa Villafuerte si Imelda Papin, si Vice Governor Imelda Papin, taga rumasuporta ki Bongbong Marcos for president. Kaya ma-file pigaabangan ko niyan kan mga tao kung talagang ma-file ko niyan aldaw. Na Biyernes, ultimong aldaw pati, kan filing of COC sa Comelec Province of Camarines Sur. Kung madadagos man ang si Imelda Papin na maglaban for governor sa Villafuerte, na napapabaritang ang magiging running mate kani, si last termer board member Nelson Julia. Kung ditibad si Nelson Julia, magduwa-duwa ay grabing respeto kani ki kung Sal Portono, matuod yan. Siyempre, maalangan ng labanan ng aki kan sa iyang busing na si Sal Portono Jr. napapalaban for Vice Governor. Kaya, yan ang sinasabing talagang if destiny command, you must obey, sabi ni Sal Portono Jr. Saka, Isus Marisip, maswerteng marita ang mga campaign manager kani yung duwa ni Luigi Villafuerte sa iyang ama na si Congressman Ilri Bakong Kuripot. Ang campaign manager ni Sal Portono Jr. ang sa iyang ama mas lalong Bakong Kuripot. Niya ako maswerteng maray ang mga tao mo niyan. Diba, niya ako siyempre malibot-libot si Kong Sal Portono. Kaibanan si Sal Portono Jr. sa enterong probinsya ng Camarines Sur. Nangurog na, digdi po sa Rinconada area. As in, ikakampanya ninda ang bilog na Team 1 Camsur, Team 1 na Rinconada. Lalong nagkusugan niya ako na masuporta kay Gubmix Villafuerte for congressman sa Rinconada. Ano po? Kaya, piga-arabangan pa ko niyan, piga-haralat pa sa Comelec Province kung si Mayor Madel ngunyan aldaw mag-file lamang kan sa iyang COC for congressman sa Rinconada area. Pero ilingon tata, pero tiyan laban ngayon kani. Pero ang binutasan na payag po ni Ilri Villafuerte, ano man mangyari, mayo man siyang kalaban o may kalaban, ta siyang chairman kan sa indang partido political sa Camarines Sur. Siya mismo talaga makampanya sa sayang mga napapalaban na mga kandidato sa Camarines Sur, sa bilog na Camarines Sur. Lalo na sa iyang aki, di ba? Duwang aki niya napapalaban for governor si Luigi Villafuerte, for congressman si Gubmix Villafuerte, for congressman sa Rinconada. Saka itong mga kandidato nindang congressman sa 1st District, nag-file naman, saka sa 2nd District siya, sa 3rd District, tulo pala maralaban-laban dyan, Gabi Bordado, Atty. Cadiz, saka may saro pa baga, si dating Congressman Chulo Rocco. Sa 4th District, ang aktor, former councilor, Vice Mayor kan Parañaque, si Anjo Iliana, digdi sa 5th District, si Gubmix for congressman. Kaya, kompleto na ang Team 1 Camsur
sa laban na iningon niya na 2022 election. Bicol Connection Report. Nasa linyaman ngunyan si karundang Philip Barasena. Philip, ilaog tabi. Ilaog mo na. Salamat sabi karon ng Joey, marahay na aga sa mga parantabay niya to. Pigahalat-halat ko lang na makaiba ko sa grupo ko. Paano mapail ka man? Mapail man ako presidente sa Rabos. Wala ko presidente ka na ano ni... sa Rabos pala, presidente kang Rabos. Oo. Kaya hinahalat ko pa so mga pwedeng makaibahan sa grupo. Dapat sumay sasakyan, takon na maayong sasakyan, maralakaw ka mo kayan. Oo, kunyan mo yan. Kayang-kaya man yan. Pag sa Rabos sa naman, dahil na pwedeng magparasarakay. Siyempre, marabos ka. Mga ipuka pa rin sa kayan. Ako naman yan makatarungan. Ay, Dapat pag marabos ka, nakaw-lakaw lang. Nganing matupad ang sa imong mga pangarap. Hali sa doon. Oy, Philip, may nag-oo nga kung sa mga Pilipino tang nagtatrabaho sa ibang bansa o naka-estar na sa ibang bansa. Ano yan, pwede yan magburuto sa mga kandidatong senador, vice-presidente, asin presidente. Pwede, basta magparehistro sinda sa COMELEC mo yan. Ano ka naman nasa ibang bansa nga ni? Pwede yan. Online baga pwedeng magparehistro. Sa online. Oo. Tapos, halimbawa, kung Pilipino sinda, naagom sinda ng foreigner, tapos dumana sinda na ka-star, residence na sinda naman. Pero, dual citizen, pwede yan, magboto. Pwede, open man bagaan COMELEC. O kung an sa imong Mga citizenship, OFW. kung ang citizenship mo, bako ng Pilipino, dahil ka na talaga pwede magboto. Dahil na, siyempre. Ayo, malinaw. Duman sa mga nag-aapot sa ibang bansa. Basta magparehistro sa nasinda. Sa COMELEC, dapat igwang voters registration. Sa kunyan baga, open man ang COMELEC. Kung Oktubre 11 hasta Oktubre 30. May panahon pa sindang magparehistro. Itong mga parehistradong botante. Igwang programa na Commission on Election na continuing registration. Oo. Tapos itong mga mapa-activate, ma-transfer, yan panahon na kamo magtaga-hingo na magpasyar sa opisina kan COMELEC ng aning maging areglado ang sendong listahan sa list of voters. Kung mayo ka mo sa listahan, nalangan man kamong magboto. Pego dyan mga botante, dyan sa presinto, mayo man sa listahan. Kaya karap-karap na bagan iba. Daw man nga ako sa listahan. Pero ano ba kaya kung minsan, nasa listahan, minsan biglang nawawara. Kaya minsan nagkakaigwan ng problema na Commission on Election, ano mo ito nawara ka sa listahan? Sabi mo nga, nakalista ka. Yan ang problema dyan. Pag nagparehistro ka, minsan mayo ka man sa listahan. Siguro kaya mga araw kaya na circumstansya na sinasapuan na mga botante. Oo. Naglalaom sinda, nagparehistro, yaw na sa listahan. Iyo. Pag hilinga duman sa presinto na sa indang pagbubutuhan, mayo na sa listahan. Kaya minsan nariribong man ang mga nagpaparehistro ta naglalaom man iba, nakaparehistro na sinda, registered voter, nalagad pag-abot sa list of voter, nawawara minsan. Pero may magic man kaya yan sa COMELEC. Oo. Yan ang
Minsan na ba niya itong mga butante nadidisganarman. Apera duman sa mga gadan na nagkakaburuhay. Maray pa ngayon na gadan nakakabuto kon minsan. Gadan na ngayon pa sa listahan, dahil nahali. Yan ang pinaggangalasman ka ba? Yan sa listahan ka na Commission on Election. Pero kung yung garo dahil naman nag-aasiran mga gadan. Nag-aasir itong mga buhay. Sa may interview ta dyan, hanap na may interview talip. Nangarili yung mga busang oras na sa Yes. sa mga nagbubutong gadan saka may unga baga kayan si San Pedro. Ay ano to? Itong unga ka itong lalaki si Pedro mabuto. Inapot niya itong yaon sa nagbabantay. Nakabuto na nga si Mrs. Ay subago pa po ngaya. Mga 2 hours ago na. Ano naman ngayong 5 taon na ngayon gadan si Mrs. Nakapagbuto pa. Taon-taon pa lang niya nakabuto si Mrs. Pero joke sa naman to. Pero bako man itong totoo. Bako man tong totoo. At yan na mahanap daw mo na kita nin makakaulay. Iyo. Hanap na dyan yung mga makakaulay na sana. Matawag Pabayaan kita ta na nin ni yung buhay. mga gadan na nakakabuto ta. Imposible man niya nakalag magbuto pa. Saka madisturbo ta pa. Madisturbo ta pa. Kampanyong kapag ang kalag. Uy, sabi ni ni aspirant councilor Jeff Tino, napangiturugan niya si papa niya na dahil ngayon magparadit sa kandidatura mo ta magana ka. Ako ngayon bahala mga kampanya ta saro-sarong ko ng mga butante ngayong kampanya. Tirindog mo pati niya ako ng barahibo ko ay. Maray man niya ako ni yung aking iniyo. Dawa hubin pa. Alis to manan sa iyong diskarte. May konsuelo naman sa May buhay. konsuelo naman. So, tabi, karon nagyaw yan, sa ko yung mga heras na informasyon. Alidigdi sa ko yung location, hindi man si Philip Maracena, RPN Radio Ronda. Mga tugang, salamat na Philip dyan Palansano sa Naga City. Ang team Naga ni incumbent elect Mayor Nelson Legacion nag-file na ngunya na aldaw. O nagka-file na kan sa pang aldaw. Sabi kay Digdin Hermanang Michelle, ay po Kuya Idol, good morning. Po, nag-file candidacy now si Team Naga, si Mayor Son Legacion. But sabi ngunya na aldaw. Okay. Ang tandem niya pala si ano man. Nini de Asis. Okay. Congrats, good luck sa endo dyan. Watching man sa Japan, si Hermanang Maroa Mendoza Yacero. Hermana, ingat ka, makusog ba kasulinog dyan sa parte kang Japan? Unga niya, pwede ba ako magboto para sa kandidatong presidente dyan? I will vote sa pinaka-the best. O kung nakaparehistro ka sa Comelec, sabi ni Philip, tayo ang pig-apot ko kani. Kung registered voter ka sa Pilipinas, pwede ka pala magboto. Baka magkaigwaman dyan sa Japan in voting precinct ka, no? Para sa mga maborotong mga Pilipino dyan. Pero dapat na nakarestore ang pangaran mo sa Comelec, Philippines. Pero kung ka residents of Japan and voter of Japan, di ka na pwede magboto sa mga kandidato sa Philippines. Iguaman dual citizen na nakakapagboto pa sa mga kandidato sa Philippines. Si Jimenez Prestado Bungkay Salva also watching. Good morning po Kuya Joe. Keep up the good work and keep safe po. God bless sa imo po. Pabati po kay Sis Maroa Yacero at kay Virginia Morales at kay Neriza Palmero. Thank you so much po.
Ali and greetings kay Hermanang Maureen Midroso. Sabi ni Hermanang Michelle Pasiti, good luck man kay Mayor Ligacion and bilog na lineup niya dyan sa Naga City, sa Team Naga. Nag-file na kan sa indang candidacy, ngunya na aga, and kompleto. Ang maralaban-laban dyan na alkalde sa Naga, si Tato Mendoza. For Mayor, saka si former Mayor Jan Bungat. Kaya perti man ang laban dyan sa parte kang Naga City. Good luck sa mga kandidato. Ang mga kandidato kaya kung gabos ta ni Saro-Saro na ungaon, ang gusto kayan, gabos manggarana. Kung di tayo man pwede ta sa mayor, dapat saro lang ang magana. Sa governor, dapat saro lang. Sa presidente, saro lang. Bagong araw kan mga councilor, may kung munisipyo ka, 8 council ang kaipuhan. Pero dakol man na nagarlaban-laban, for city councilor ngaya, 10 man. Dakol man na nagarlaban-laban. O kaya, bahala na sa indon mga botante, kung sisayan sa indang tatawan na ning dakulang mandato para mailuklok sa pwesto. Sabi ni Juliet Saliente Jojo, good morning po, Manny Joey. Keep up the good work. God bless po and more power sa inyong programa. Thank you. Salamat sa pag-watch, sa pag-view sa programa. Oy, BBM na daa. Ulay ko niya ako. Bongbong Marcos na. Maringgaw talaga madudunong ang mga Pilipino. Makon mong ulay ko ta BBM. Bongbong Marcos na magana. Ito pala, babaeng Bicolana, ang magana. Ining duwang ini yung si BP Linis sa kasi Bongbong Marcos. Garo, mortal na magkalaban sa politika. Pero yun na naman ang bakbakan na intiro niya na eleksyon. Sabi ni Hermanang Marwa, thank you daw. And meron dito sa Japan. Okay. Copy. Sabi ni Tunit Baldos, good morning po with 3 hearts. Good morning man po, Ma'am Baldos. Tunit Baldos. Regards sa family mo. Wawatching po Kuya Joe. Pabati ko kanimo sa imong programa ngunyan. Salamat, Hermanang Donya Maureen. Regards sa mga ka-bats mo, ka-friend mo, madi-padi, sa mga kandidato ngunyan, gabos na madihon, pwedeng kulibato na no. Gabos na mga sadiring tao, mga kabats, pun elementary, high school, college, gabos yan pwedeng kulibaton ngunyan na hagad boto. Si mga padi, si mga madi, so mga neighbor, mga aramponindo, so mga day mo pigi-irintindi, kanday ka nagpapiling candidacy, iintindin mo lang yun, saka garo makikiulay ka nang suportaran ka. Arog man kayan po, normal. Normal yan sa mga kandidato. Kaya, kundakol na kapinsanan sa diring tao, mas maray. Si Hermanang Maroa Yasero, sana manalo si Uncle Tato Mendoza. Ayo. Depende yan. Ang kandidato kaya na matinao, may dakol na buto. Pero kandidatong kuyom ampalad, kandidatong garo na golper or kuyom ampalad or sobra kakuripot, asin kun mayo man talagang itataong tabang sa mga maayat kita ba, maluya ang resulta kan balota or buto.
Amo yan ang naturalisa na digdi sa Pilipinas. Pag matinao ka, kandidato ka, matinao ka, ay, nag-ray na kan resulta. Gulping buto, ang makupa. Pero sabi man ni Ma'am Tonit Baldos, vote wisely. Yan. Kung taanan niya ka mo ng kwarta, ibulsa. Pero ang pagtao kang kwarta, dapat dahil man ipailing sa public. Dapat pasikrito man sa mga matao man na regalo. Alin sa mga kandidato, sikreto man po na bakong expose. Sa kailag man sa sobre, ano. O dangan, sasabihin siyempre, regalo ko man yan sa endo. O kamo man na tinatan, pasimple man kamong gaw-gawon. Pasimple man na ilag sa bulsa ta. Panahon na ng pandemic, makimik-kimik ka pa. Pero depende po yan. May mga taong abong nagkakaigwang utang na buot sa mga kandidato, o dawa kisay na tao. May mga taong di prinsipyo na dahil mo pwedeng tawan regalo para suportaran ka lang asin butuan. May mga taong ang prinsipyo abong makahagad ng pabor o tabang sa kapwa. Tabaka nga isabi-sabi pa yan, iniman nga yan. Bakal ka baga nga kan eleksyon? Kaya mayo man yan kung utang sa imo. O kaya depende po yan. Pero so gusto man ako, hindi ano man tadayin hindi bulsa. Pasimple man ang pagbulsa. Pero ang pagboto baga dahil man nahihiling kung binoto mo. Pasimplehan mo man na iboto. Si gusto mo talaga. Arog sa naman yan kaya. Kaya sa eleksyon na Mayo 9, magruluwas, magboroto kita. Saka magpabarakuna na kita. Tangarig makaboroto kita. Di kita matakot magparuluwas kung bakunado na kita. Kaya ang pangapudan taman sa administrasyon kang gobyerno ta, rikas-rikasan ang bakal ng bakuna, dakulo na, lagdoon na ang padeliver ng bakuna sa Pilipinas, tangarig namin kita bakunahan na. Asin maging bakunado na. Ano? Pati ang mga senior citizens, dapat aakuon lang sa mga establishmento, sa mga mall, kung mga bakunado na. Lalo na itong mga fully vaccinated. Paano man itong ibang senior citizen na abong magpabakuna di. Walat sarong, kung ang bilog na pamilya, pa-share sa mga mall, tamakarakan sa mga food chain. Ikawawa naman si Lolo, saka si Lola, taday nagpabakuna. Walat ka ngayon sa arong, taday ka ngayon nagpabakuna. Kami ngayon masirini, or kami ngayon makarakan sa food chain, sa mga sikat na restaurant sa mga mall. Maibian lola sa kan lolong, di na bakuna. Kaya dapat, mga lolo-lola, para mag-enjoy pan buhay, magpabarakuna. Bueno, tahanap buhay daw ng kita, idol. Lain na si idol, ta. Hanap buhay kita, idol, Abi. Okay, select na. Lago na, sir. Commercial. At yan po, mabilta kami pagkatapos ng mga hanap buhay. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Irigas City. Agta4 Security Solution. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap agampisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky ang
An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil bilang isa sa mga pangunahing susi upang mapagtagumpayan ang ating laban kontra COVID-19. Ang ating programa sa pagbabakuna ay umaarangkada na sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa kasalukuyan, higit 8 milyon na ang nabakunahan sa first dose at higit 2 milyon ang nakakompleto na ng second dose. Agad na magparehistro sa inyong local government units at magpabakuna kung pagkakataon nyo na. Makiisa sa malawakang pagbabakuna para sa ating kaligtasan ay makamit na. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinatutupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating border upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa rin nag-mask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Sa mga Facebook live viewers na mga nakatutok ko niya, nag-watching, good morning sa Endo po, Gabos. Sa mga late tuner, sa mga transistor radio na nakatutok sa to, good morning. Kung may gusto ka mong
reaksyon, opinion, i-text sa 0948-241-7675 sa satong text line number. Sa mga kandidato, pwede man kamong magpa-interview sa Muya. Ano po, no problem po yan. Interviewin mi kamo. Sabi po, digdi ni Karondang Joter Tersinio, sa iyang text message, good AM, paabutan ko tabi nin Honora Buena ang sa kuyang pinsan na si Sal Fortuno Jr., our incoming Vice Governor of Camarines Sur, Tatak Fortuno. Ayan. Amo man ang gada, no? If destiny command, you must obey. Sabi ni Sal Fortuno Jr. Pati ngayon ko sagot ko niyan, Joey, to lala pa, kuya. Dahil ko ngayon na magiging kandidatong vice gobernador kan probinsya, as in running mate. Kan energetic, matalino, mabuot, makamasa, makadiyos na si Luigi Villafuerte. Si Irman naman na Michelle Pasiti, suportado niya man pala si Mayor Son Ligasyon ta nasa City Hall si ano. Kaya ano man siya, Ligasyon team ang sa iyang pigkakampanya sa Naga. Si Irman ng Marroa man. Garo, Tato Mendoza, talagang sa pamilya dahil nasusulido ano. Anyways, okay lang yan. Kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang respeto kan opinion ta. Sports lang, saka nasa demokratiko kitang bansa. We have the right to choice, kung sisay talaga ang nasa puso ta, di ba? Ang mga Pilipinong yaon po sa ibang bansa ang nagusto man magboto sa mga kandidatang presidente sa Pilipinas, as in vice presidente or mga senador, napud pa lang kayong sabi ni Tonet Baldos, vote wisely. Ayaw pa lang sabi niya, itong absentee voting na sinasabi. Watching from Sagrada Bao pa lang si Tonet Baldos. Ay, okay, thank you. Oo. Tapos, absentee voting, anapod kayan, and it's the respective consular's office. Ang mga consular's offices pala nag-handle kan voting process for seafarers, mga OFWs, mga naka-register na sa ibang bansa. It's the manning agency. Yan mo nagmamanear pa lang kayan, sa mga consular office dyan, nindo. May agency man po dyan. For as long as you're documented OFW, afterwards, they will consolidate it, send back to our country for counting. Ibabalik pa lang sa mga pagboto sa Philippines para makabali sa pagbilang. Thank for that very beautiful question, Hermanang Marua Yacero. Ang paliwanag gali sa tuyang bright, madunong na listener, Karondang Joter Tersinio, future punong barangay kan San Agustin, Iriga City. Uy, salamat mga bright, madudunong ang sa tuyang mga listener. Nakihiras po, nakakatabang sa paghiras sa mga opinyon na tamang giya para sa satuya pong mga naghahapot na mga kababayan na yaon sa ibang bansa. Oy, si Hermanang Monica Periki kan Limasol sa Ipros napagmata na. Nagawatsing na baga. Good morning sa mga listeners sa mga sisters niya. Hindi ka po makita
Ako po maboto. Ay, si Hermanang Monica Perikis, diyan ka na botante sa sa Limassol, Cyprus. Ang mga kandidato na dyan ang pigbubutuhan mo o nagbubuto ka pa sa mga kandidato sa Philippines? Ang makakalaban palaan kung in kaso mag-file niya na aldaw si Miss Imelda Papin, incumbent vice governor kang Camarines Sur. Kung mag-file siya, kalaban niya si Luigi Villaferte. Nagkataon lang naghali pa lang sa grupo ni Villaferte si Papin, suportado man kaya niya pala na for president si Bongbong Marcos. Pero dahil man siya tinaboga ni Elry Villaferte, dahil man siya tinaboga ni Congressman Elry Villaferte, basta ang sabi lang ni Elry Villaferte sa parte ni Papin, ano man ngayaan pwede niyang igargalyitang na ginibuhan sa Camarines Sur. Kami ngaya, siging panaong tabang ayuda sa mga kapobriya na ngaipuan ng pandemic, sa health, sa mga assistance, medical assistance, financial assistance, nananaw pang mga bagas. May mga itik pa. Magtukdo lamang si Vice Governor Papinin sarong barangay sa Camarines Sur na natawanan niya po bagas. Kung igwaman, salamat. Pero kulang. Dapat ngayat 1,036 barangay ang nangangaipuning ayuda sa mga leader kan na probinsya. O leader man, panduang leader man niya si Vice Governor. Saka itong pangipon niya ngaya, daw kung gabos man na barangay na pangipunan niya ang mga nangangaipuan ng ipon. Pero decision niya man yan, mamanda sindang masamang tinapay. Okay lang ngayon, diretso man ni Papi na magkandidatong gobernor. Kana probinsya man ng Camarines Sur, tayo man na nasa puso niya. Digdi ka palan maboto. Pero di ka man mapuli, sis Monica sa Philippines para magboto lang o may consular office ka mo dyan or agency na yan na mamanage ka na pagburutuan nindo. Ang pagboto nindo, ibabalik sa Philippines para makabali sa pagbilang, pag-iskutinyo. Depende kaya yan, lalo na kasal ka dyan, baka sa imong citizenship, saro ka ng Cypriot, bako ng dual citizens, baka disallowed na or disqualified to vote ka na kan mga kandidato sa Philippines. Kaya, depende sa imo yan kung tinutugutan ka pa kang konsulado dyan na magboto ka kan mga kandidato sa Philippines. Pero kung tinutugutan pa, okay yan. So be it. Kung masend sila dito sa akin ng mga pagpipilian na bubutuan, dito pa rin siya maboto sa mga kandidato sa Philippines. Okay. Noted, Hermana. Kadakol pa kita po ng mga Pilipino, OFW, seafarers man yan, na gusto nila makapag-participate sa pagboto sa maabot na May 9 election. Tangarig dahil man ma-violate ang sendang right to suffrage, to vote. Kana gusto nindang butuhan, lalo na sabi ni Hermanang Maroa, pinaka-the best para sa sendang pagtubod. Na manggana man, asin butuhan. Dahil ninda ipagkakait ang sendang mga buto. Kansa to yung mga Pilipino OFWs. Pilipino man naka-register na o napangagum na, nagpapamilya na sa ibang bansa, makapag-participate pa manggiraray. Diretso mananggad kan lambang Pilipino na makapag-participate sa tuyang bida politika, eleksyon. Ang kada kandidato, may kanya-kanyang mga loyalista, may kanya-kanyang supporters po yan. Cypriot po ako, may dual po ako sa Philippines. Iyo, tama talaga. Ang mga dual citizens talaga, amo talaga. Nakakapagboto pa manggiraray sa mga kandidato digdi po sa tuya man na lugar. Bueno, an oras na po, 16 minutes more before 11 o'clock.
in the morning. Sa mga naglalataw bagang barita garo si former Congressman Nonoy Andaya na yung naglilider sa mga opposition sa Camarines Sur garo sunad naman kan sa iyang COC for congressman sa first district. Depende po. Kaya kadako pang pigaabangan na baka biglang magkandidatong gobernador. Si Gigi Pilapil makandidato man vice governor. Kung si Sayan running mate for governor, pigaabangan pa yan sa panahon na ini na ultimong aldaw kan filing kan COC kan mga kandidato. Kaya po baka kadakol pang magkabirigla, dakol pang magkangaralan, dakol pang magkakurubanan na may mga gusto pang mag-file for governor, for vice governor, congressman sa mga ibang distrito sa laog kang Camarines Sur. Sa mga may kumpleanyo niyan, sa mga celebrator, celebrant, good morning and happy birthday sa Endogabos. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-aragom na maselebrakan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary man po sa Endogabos. Sa mga kandidato man dyan sa Partikan Bato, kompleto na, ano ha? Laban for mayor dyan, laban sa maedad na, sa kalaban kan Hobe. Ang maedad na da po si Mayor Frank Bernaldez, re-electionista yan. Ang Hoben, si Vice Mayor Junjun Sorilla. Ang pagpipili kaya sa pagboto nin mga kandidato, garuman sana sa mga parabulang. Pag minapili ng manok na pupustahan, may mga palayon yan eh. Dapat nga ang lahi, itong Texas talaga, lemon nga or ano nga po yan? Palibasa bago kong parabulang. Dapat nga black leg, itong ngayong bitis, puting bitis, pulang bitis, kung ano-ano mga palayon. Saka dapat nga maskulado, ang tindog nga medyo nakakagurang na ngayon ang tindog, maskulado, saka halangkaw. Araw kayo ng mga pagpipili sa mga postadores kan na mga parabulang. Dahil lang kaya kita bugtakan digdiyo ng manok na tsupi ang laban. Pilay patay yan luwas nga kaya. Ano? Kaya dapat ang pagpipili ng mga kandidato, siring kan pagpili kan mga bulangiro sa mga bulangan. Dapat dahil ka makapostado man sa tsupi. Ikaw bagang manok na una mo magayunon, nakatungod sa meron. Ang meron po kayo sa mga bulangan, yun itong mga llamado. Ito palan, sumanok, pilay ng dati or pakpak na bari na pakpak. Tapos itong ilalaban, garo nitib sa ng tindog, baba, makanos. Garo na mo, daipig babahog. Pagsaralpakan, ay tanatadukan tulo so meron, ay tigmaok. Kaya minsan ubos ang pusta. Kan sa mga nagpusta sa manok na yaon sa side kang meron. O, pig sa SGs, o ganang maray sa mga nagpustang ribo-ribo sa mga nagpusta sa wala. Ang tungod kay kan manok na nasa wala, yun itong dihado. Pig sa SGs ka itong mga nakapurusta sa meron, ito pala, tsupi silaban. Ay urubo so pira kan sa mga yaon sa lado kang nga meron. Ginana ka itong mga yaon sa wala. Ay makonsuelo, ano. Minsan ang laban niya kaniyo, burang ng manok sa sulong-sulong pa sana. O, may mga harog po kaya. Oy, sabi baga kan ibali unaman daw ngayon ng 12% Batman na yung value added tax sa mga liquefied petroleum gas, sa mga gasolina. Sa entero na bagang naririmati na ngayon sa tuyang bulsa,
kan mga motorista sa siging langkaw, siging taas kan presyo kan petrolyo, adigdi man po sa nasyon kan Pilipinas. Mala tay tinutulod kan sarong kongresista, natanggalo na sana po ang 12% value added tax sa liquefied petroleum gas, asin gasolina. Matapos ang serye kan darakulang paggasirit kan presyo kaini sa merkado. Nagsunad po si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas nin House Bill 481 na nagmamamot na ma-exempt o malibre sa VAT ang mga produktong petrolyo para arog ka na mga presyo kan krudo, super, unleaded. Nangorog na po sa mga perming gamit sa kusina kan mga misis ng tahanan, minsan mister ng tahanan. Nagagamit man po kan inapod na liquefied petroleum gas. Tinawanan doon po ni Brosas, maginhawang maray lalo na po sa mga nagtitios man na mga Pilipino. Maginawa kung magbaba man o maguros ang presyo kan petrolyo as in LPG sa nasyon kan Pilipinas. Sobrang ginhawa. Ang mamamatian. Ang pagtanggal kan gobyerno kan 12% value added tax. Dahil enot, makakatipid sa mga consumers. Nin sobra sa 100 pesos sa kada tangke. Nin gasol, LPG, lalo nang minapakol na sa 1,000 pesos kada tangke ang presyo kan LPG sa Pilipinas. Kasunod kan duwang gayong trans nin taas presyo pag ulanto kan presyo. Dakulang dagok sa pamilyang Pilipino ang sunod-sunod na taas presyo kan mga produktong petrolyo. Lalo na po magdudulot ini nin domino effect sa presyo kan mga panginutan na mga barakalon. Igwang inaapod na chain reaction or domino effect. Ang pagtaas po kan presyo kan mga petrolyo sa Pilipinas asin nagkakaigwanin surunudan na pag-ulantuman kan presyo kan mga panginot na mga barakalon sa nasyon. Dangan ang sunod na kurahaw kan mga trabador, labor sector. Taas presyo man o taas sweldo. Tadain na kayang mabakal linda ang mga barakalo dahil nagtaraasan man ang presyo. Ang sweldo kakarampot sa naman. O kayang kurahaw naman kan mga transport sector man, taas plete. Mahal ang gasolina, taas plete man, ang demand kan tao. Salado kan transport group. Dangan apektado man sa mga saradit na mga negosyante, mga restaurant. Dahil kan pagpresyo, baka ang hamburger baka kung dati-dati mahibog. Malangkaw, mahibog, dakula, ang tinapay baka magsadit. Araw kang pandesal. Kung sige man presyo, ang mahal kang presyo kan LPG, mahal pa ang presyo kan ini pong arena, di siyempre ang pandesal tang nababakal na 2 pesos, baka magmahal na yan. Or tibaad, kung abong padagdagan ng presyo, baka magsadit. Baka ang pandesal tang nababakal na doson, maging garo na baka arog na sa nakabilog ka na mga ining dilimon, ano? Pambira. Sige man kayan mahal, kan presyo kan arena. Siyempre, ma-demand man so trabador mo, so mga paramasamonin panadero mo, so mga paramasaning arena. Na entero man na ginaga, no? Minsan baka makahalo pa sa tigmamasang arena. Kaya minsan, nagkaroon niya ako ang pandesal na maarasgad. Bahad niya ako ganot ni kan si panaderong entero nagbubulos ang ganot. Tapos kung nakahuba pa, enterong mainit sa location. Lalo nang oven bagayan. Kung ang employer maluya-luya, ni electric man dahil luwasan ang sayang empleyado, ay ubos ang naganot na iluluwa. Kaya pala niya ako minsan ang pandesal tang nakakan. Niya ako nito garo imbis na maamis-amis. Mauro asgad ang lasa.
Oy, dapat maging malinig po ang mga palibot kan mga pagibuaning tinapay. Dapat mayong kororatsa dyan o ipis. Mayong langaw, mayong lamok, maging dapat pasado kita sa sanidad. Ano? Oy, good morning kay Ma'am, kay Dr. Yola Formalejo. Nailing ko mang kasud ba sa Comelec Camarines Sur, ang doktora Minimisis. Taga-partido siya, taga-Goa. Uy, niya ko, Dok, maray na hapon sa imo. Ano niya ko, mapail ka ng COC. Dahil man nga, pero nga may pigiba na lang ako mapailing COC. Ba niya ko, ano ta, interview ta ka na. Uy, kumusta mo man daw kung kay Ma'am Clement, ano? Kay Mrs. Clement Liman sa mga ako. Miss ko na nga kamong duwa. Dahil pa nga kamo nagpa-follow up, check up. Dahil pa po niya ako, pandemic pa, Dok. Ayan, ano. Pero ang governor niya dang suportado, Luigi Villaperde. Oy, good morning dyan sa Bicol Access. Bicol Access Hospital. Dyan siya kiklinik, ano. Saka may sadiri siyang private clinic. Saro sa magayuno na maray na doktora na nabisto ko sa enterong Pilipinas. Doktora Yola Formalejo. Oy, good morning ma'am kay Dr. Dennis Berinya. Saro sa pinaka-the best doktor pa na nabisto ko sa Irigan. Maray na doktor, talagang the best. Good morning. Iguana sana kitang 4 minutes before 11 o'clock in the morning. Pag 11 o'clock, antabayanan man po ang masunod na programa. Ano po? Sa mga texter ta pa, sa mga Facebook Live viewers ta pa, mga late tuners, sa mga nakatutok sa radyo, good morning. Sa iba ta pang mga message sa halis sa tayo mga Facebook Live viewers, Boss Joey, i-greet ko lang po si Sister Elsie Salcedo ng happy birthday today. Ma'am Elsie Salcedo, happy birthday po. May you have many more birthdays to come. Hali po yan sa imong pamilya ng orog na Kitonet Baldos. Madre po siya dyan sa Iriga City, dyan sa Barangay Francia. Oo. Baka duman siya sa Dunyaw Sip Hospital na destino, ano. O, happy birthday na lang po, Ma'am Elsie, Sister Elsie Salcedo. Madre pa lang si Sister, kaya Sister Elsie Salcedo. Hali sa RPN family po ang pagbati. Siring manali kay Madam Tonet Baldos. Happy birthday po, Ali Mang Irmanang Monica. May pigsent pating, may pigsent na kadakol na puso. 2, 4, 6, 8 plus 8, 16 plus 1 big heart. 17. Ayo, talagang sign of love. Sa kapwa, Yan sa Nabua, ang malaban for mayor, incumbent mayor, Persimbulan, and former mayor, former board member, Bots Figuracion. Yan man sa Baaw, incumbent re-elect Mayor Jeff Vicenio and incumbent Vice Mayor Rosiling Malasarte. Sindaman ang malaban sa kargong mayor sa party kan Baaw, Camarines Sur. Oy, good morning sa mga kandidato, sa Gabos, sa mga kandidato. Good morning sa Endo Gabos. So good luck sa Endo Gabos. Kung sa mga nag-iilusyon sa Sarong Daraga, ansabi kan mga magurang kayan, saka sa mga nagmimiron, kung si ngayon magiging agum, kanaki ninda, may the best man win. Okay, dapat maging maayos lang ang pag-ilusyon nindo sa mga butante, tangarig manggana ka mo.
Ako po mapaaram na sa programang Bicol Connection sa pang-Biyernes. Sa aga naman kita mairibanan. Sa ngaran po kasi ko yung partner sa Luwas, nagpaabot din mga report. Yan dyan si Philip Baracena. Sa mga Facebook Live viewers ta, nag-participate sa programa, sa mga listener ta po. Million thanks po sa endo. Mabuhay po kita kabos. Stay safe po. And mga di lang kita perming ilikay kita sa ano pa man ang mga katibaadan, kahilangan, irayo kita sa mga demonyo, irayo kita sa mga mararaot na mga elementos kan sosyudad. Siring man, good morning dyan sa Barangay Perpetual Help sa Council. Sa pahinginot ni Punong Barangay, Eduardo Di Maywat, and sa mga may higos na mga kagawad, Lopon, mga barangay health workers, barangay personnel. Good morning, mabuhay kita ka boss. Si Kagawad Jesse Serdinio, thank you so much and good morning. City Councilor Mano Baksyon, Boboy Gibara, good morning and thank you so much. Kibukal Manny Noble, Shay Noble, Bokal Butsukoy Uliba, good morning and thank you so much. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection.